Hnub no wb tuaj mus hlais nplej tab sis mas cov ntawm no yog lawv cov xwb nawb. Peb cov nws tseem nyob deb heev mus tsis tau. Wb tuaj txog teb chaws Laj Muas na. Ntawm no yog ntawm Laj Muas na, Laj Muas nyob rau pub nram kwj ha pog nram no na. Nyob rau pub nram qhov ploj nrad lawm, tab sis mas nws tsaus tsaus huab kawg li tsis tau, tsis pom zoo li na. Txog ntawm peb teb na. No ces nws yog peb daim nplej nag na, tab sis mas nws tsis siav li na. Tuj tsis los nag ces nws tsis tau nag li ces xyoo no ces nplej tsis siav li na. Nws zoo ib yam li no xwb na, hnab nplej ces dub nciab li no xwb na. Nws tsis siav li ntshe xyoo no ntshe peb tsis tau mov noj li na tsoom phooj ywg sawv daws. Yog tias nej cov nplej siav no ces nyob nyob ntshe peb yuav tuaj nrog nej thov noj na. Ho peb cov ces tsis siav kiag na, zoo li no xwb na. Ob sab ntug kev no ces dub nciab li no xwb na, hnab qhuav tag li no thiab na.